takas do di dahami di batu bahamu di so raja di duhut ima si jagaro takas do di dahami amang boruh dumu bima di batu bahamu di si majujung nilai nami di so songon namar zihon eme sita batua mainna perlinggoman di si boro amat tadi batara nomor tua sudah mahita di paro la sadong di batu bahamu di son hariara mainna bonana hariara bulungna gabi matong amana mangihup matong namboro adong do di batu bahamu di son sanggar asa sanggar main na pori tulubang masadua sidur matok pinahamuna luju-luju ma nang akka pangomoan dabo muna luhobi ma pinopar ni laena adong do di son si lujuang asa dohon nama lobak mana si lujuang lobak soni babuan gabi mahamu akka berenami manang tudia hamu mardalam di sima dapat muna akka persaulia adong do di son si hilap lumobi ma tu yanakon ina dua-dua berenami asa makilap mena senadao majo siya kadono Roma tok siroka nito di berenami sahat maktong berengon ni omak mon ima ibodo nami dua jadi lasadong do dison opu na badak dahon nam marpa opu lain nami dison asa hador kamena tugu ni lobu ador hati di tugu ni horbo nanang sorma dua maho ibodokku paihu di upau pusianya rakomo sahat matok tu namar nini marmo di matang yang nami dumbo bima tuho ibodokku sok somoni nang akka pinoparmo jadi meroduk somoni benabui nyatau kami naung di batu bahamu somon raja ni duhut